Ikaduwang tawag, si Norberto Bayeta Manlapas, 26 anyos, soltero, Candel Gallego, Camarines Sur. Aki ni Depuntong Noli T. Manlapas, asin Jocelyn Bayeta. Buot mag-agom kay Maridel Candelaria Oberos, 33 anyos, Daraga, kan San Felipe, Naga City. Aki ni Melchor Oberos, asin Maria N. Candelaria. Ikatulong tawag, si Nonito Anasco Fabay Jr., 25 anyos, soltero, Cantaban, Minalabak, Camarines Sur, aki ninda Nonito Senior Rojano Fabay, asin Violeta Anasco. Buot mag-agom kay Cherry Huwit de la Trinidad, 29 anyos, Daraga, kan Bagong Sirang, Zone 6, San Felipe, Naga City. Aki ninda Edelberto Bercasio de la Trinidad, asin Tercita Lopez Huwit. Si April Steve Aringo, 26 anyos, soltero, kan Bahay Libmanan, Camarines Sur. Aki ninda Steven Aringo, asin Emily Aboga. Buot mag-agom kay Maria Luis V. Mendoza, 26 anyos, Daraga, kan San Felipe, Naga City. Aki ninda Robert S. P. Mendoza, asin Ami N. Villote. Asin si Rodel del Carmen Rojas, 28 anyos, soltero, kan Parkview, San Felipe, Naga City. Aki ninda Manuel Rojas, asin Susan del Carmen. Buot mag-agom kay Catherine Baranda, 28 anyos, Daraga, kan San Vicente, Pili, Camarines Sur. Aki ninda Julian S. Baranda, asin Eden Vasquez. Kung sisay man po ang may naaaraman na makakaulang sa pagresibi ninda nin banal na sakramento nin matrimonyo, tulos man po na magdulok sa satuyang kura paroko o magdyan sa opisina kan parokya. Salamat po. Maluhod po ang gabos para sa pagpamibi tumang sa paglakop kang COVID-19. Amang maheherakon, asin mapagmakulog, minadulo kami sa imo sa samong pangangaipo. Hinahagad mi sa imo ang pagligtas sa mo tubang sa pandemya kan COVID-19 na naglalakop ngunyan asin nagdadaranin kagadanan. Hinahagad mi sa imo ngunyan, nalilingya kami nin may pagkamuot, asin huli kan sa imong nakakaomay na kamot, mapara sa mo ang takot, nadarakan helang asin kagadanan, maibalik ang samong paglaom, asin mapakusog ang samong pagtubod. Ipinapamibi niya mo, nagiyahan mo, ang mga tawong naghihingawa sa paghanap nin bulong, asin sa pag-adal, kan paglakop kaining helang. Nagpapasalamat kami, huli kan mga bakunang na pagkanigong mahimo, huli kan sa imong mapag-antabay na mga kamot. Bendisyoni ang samong mga paghingawa, na gamiton ining mga bakuna, tanganing mapundo ang pandemya sa samuyang nasyon. Ipinapamibi niya mo ang mga eksperto sa salud, tangani na sindaman makatabang nin may maninigong kakayahan, asin pagmakulog sa mga may helang. Warasan sa inda ang karahayan sa isip asin sa hawak, kusog sa pagdusay kan sa indang sadiri, asin kaligtasan tumang sa kahelangan. Ipinapamibi miman ang mga tinamaan na kanhelang, sindaman lugod, maumayan tulos. Ligtasan itong mga nangangataman sa inda. Warasan sa mga nagadan ang kapahingaloan na daing kasagkoran. Itaumusa mo ang biyaya na maghingawa para sa karahayan kan gabos, asin sa mga nangangaipo. Lugod ang samong pagmangno, asin pagmakulog sa lambang saro, maghawas sa mo ngunyan na panahon nin kasakitan, asin magdara sa mo sa pagbabagong buhay, asin kabanalan. Ini hinahagad mi huli ki Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. O banal na lalawgo ni Jesus, San Jose, mabinio na esposo ni Maria, Nuestra Señora de Peña Francia,
Sa ngaran ka na maasin kan aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po. Giraray, Diyos marhay na aga po sa saindo gabos mga tugang. Ngunya na Domingo an solemnidad kan Epifania, an manifestasyon o an pagpahiling nin kagurangnan. Paladan itong mga nakahiling asin nagtubod, siring kantulong hade. Nahiling ninda si Jesus na iyo an ilaw nin kaligtasan. Si Hesu Kristo mananggad an ilaw na magbabanaag sa kadikluman nin kinaban. Idulot niya to an misang ini, an satuyang regalo nin bagong pagkabuhay. Maging ilaw kita nin kabanalan asin katanosan sa satuyang kapwa. Ang satuyang Santa Misa ngunyan, pangingenotan ni Reverend Father Godofredo Rueda Jr. Matindog na po ang gabos. Sa ngaran ka ng Ama, asin ka ng Aki, asin ka ng Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ng Kristong kaguranantan, pagkamot ng Diyos, asin ang pag-isumaro ka ng Espiritu Santo, mapasain lugabos. Asin sa saimong espiritu. Matugang akontan sa toma kasalan, tanganing magkaning utang magselebrar, karma banal na misteryo. Durungan po kita, magusog, nag-uumpisan ako sa Diyos sumakamahan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ko ni mapuri, sa isi pataramon, sa gibo asin sa kapabayaan, sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadi ako kay Santa Maria, Danay Nabiran,
sa gabos na Angeles sin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y paibig sa kaguranan ng Diyos. Mahirap manood sa to ang Diyos sa mga kamhan, asin pagkapatawadan sa to mga kasalan, daraon kita sa buhay, nadaing kasagkoran. Amen. Gloria in excelsis Deo. Diyos sa kaitaasan, asin sa dagat at oninungan, ang bahayan buo, inuumami ka, rinurukyaumi ka, nasa mami ka, pinapamuraway mi ka, napasalamatan mika, ulitan dakuna mo, namurawayan, kaguranan na Diyos sa langit ko, Diyos man makakamay, kaguranan na aking bugtong Hesu Kristo, kaguranan na Diyos, Cordero kanyo, aking ka naman. Ikaw na nagpapara kan mga kasalan kan kinaman, kahirati kami. Ikaw na nagpapara kan mga kasalan kan kinaman, ako aansa mo, pakimahera, ikaw na nagtutukaw sa to, kadama, kahirati kami. Kasanaan banal, kasanaan kagurangan, kasanaan urok kalangkaw. Yesu Kristo kaiba, ang Espiritu Santo, ayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibig kita, idukoan payo. O Diyos sa nagpahayag ngunya na aldaw, kan bugtong mong aki, sa mga nasyon sa pagiyan inbitoon, magkanigong itugot mo na kaming nagmidbid sa imo sa pagtubod, makaabot sagkot sa pagmansay sa kagayonan kan sa imong kahalangkawan. Huli ka sa Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kay mamong nabubuhay as sinagahade, kasaro ka ng Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan tataramon. Ipinapaabot sa babasahon, an manunungod sa kamauotan na lugod, ang gabos na tawo, makaiba sa pagbaklay,
pasiring sa nagbabanaag na liwanag. Ang mahal na Diyos nagpahiling sato sa paagi ni Hesukristo, ang liwanag sa kadikluman. Hinanyugon po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Buwangon ka, Jerusalem, asin lumiwanag, duminatong na an sa imong ilaw. Ang kamurawayan din kagurangnan, minasirang sa imo, minsan ngani ang daga, natatahuban pa kan banggi. Ang mga banwaan, natatahuban pa kan diklom. Sa imo minatindog ang kagurangnan, sa imo minapahiling ang sa iyang kamurawayan. Ang mga banwaan minadulok sa imong liwanag, asin ang mga hadi sa imong nagliliwanag na banaag. Itingkalag mo ang sa imong mga mata sa palibot. Ang gabos nagtitiripon asin nagudrolok sa imo. Ang sa imong mga aking lalaki, hali sa harayo. Ang sa imong mga aking babae, dinadara sa mga takyag. Ini may hiling mo, asin sa imong ikakaugma. Magsusupay sa kaugmahan, hulit ang mga kayamanan sa dagat. Mapapasa imo, asin ang mga kayamanan sa banwaan, maabot sa imo. Maabot sa imo, dakol na mga kamilyo, hali sa Midian, asin sa Ifa. Ang gabos sa Siba, madatong, magdadara nin bulawan, asin kamangyan, asin maawit, nin kaumawan sa kagurangnan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Sasambahon ka kagurangnan, kan gabos na banwaan. Sasambahon ka kagurangnan, kan gabos na banwaan. O Diyos, itao mo sa hadi ang kahatulan, sa aki kan hadi ang sa imong katanosan. Nganing matanos na hatulan niya ang sa imong banwaan, asin ang sa imong mga dukha, matanos na hatulan. Sasambahon ka kagurangnan, kan gabos na banwaan. Ang sa iyang mga aldaw, mamumurak ang katanusan, asin katuminungan, sagkod sa surnop na ang bulan. Magahadi siya, puon sa dagat, sagkod sa daga, puon sa dakulang salog, sagkod sa puro, nin daga. Sasambahon ka kagurangnan, kan gabos na banwaan. Mga hadi hali sa Tarsis, asin sa mga baybayon, mabayad nin buhis sa iya. Mga hadi sa Arabia, asin sa Siba, madarang mga dulot sa iya. Sa atubang niya, gabos na hadi, maluhod, gabos na banwaan, malingkod. Sasambahon ka kagurangnan, kan gabos na banwaan. Ipinapasabot kan babasahon sa satuya na ang Diyos namidbidan ninhuli kay Hesukristo. Kita nahali sa kadikloman, inaapod nin mahal na Diyos na maging makusog sa pagtubod, paglaom, asin pagkamuot. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Efeso. Sa paghuna ko, aram na nindo ang grasya na ipinaniwala nin Diyos sa kuya, mapadapit sa indo. Sa paagi nin sarong kapahayagan, ipinapamibid sa ko ang misteryo na ipinaliwanag ko pa sa inda. Ang misteryong ini, nangunyan ipinahayag, sa tabang kan spirito, sa iyang mga banal na apostoles asin propeta. Kaitong panahon, dai ipinamibid sa kiisay man. Ang misteryo na ang mga pagano, mga kapwa tagapagmana, mga kabtang nin sarosan ng hawak, asin kaayon sa sarosan ng panuga, ki Kristo Jesus, huli sa Ebanghelyo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos.
Matindog po para sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapasindo, Asin sa saimong ang espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo susog ki San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus namundag sa Belen nin Judea, kan panahon ni Hading si Herodes. Huli kay ni duminatong sa Jerusalem ang mga mago, halos sirangan ang sinagapor. Say namundag ang hade kan mga Hudiyo, nahiling mi ang pagsirang kan sayang bitoon, asina paligdi kami sa pagsamba sa iya. Pakadangog kay ni, kinabahan ang hading si Herodes, at sininapot kung sain mamumundag ang Mesiya, simbag ninda, sa Belen nin Judea, siring sa nasusurat kan profeta, at sinikabilen daga nin Huda, ikabako ang pinakasadit na banwaan ni Huda. Sa mo magikan ang leader, na iyon magiging pastor, nin sakong banwaan Israel. Hilom na ipinapod ni Herodes ang mga mago, asinaraman sa inda kung kaswari nagsirang an bitoon. Sinubol niya sinda asin sinabihan, paduman kamo asinanapon indo an umboy. Kung mako anindo, paisihon indo ako, takuman maduman asin masamba sa iya. Sa sinabing ini kanhade, naglakaw sinda, asin uya ang bitoon na nahiling ninda sa sirangan, nangengenotan sa inda, sagkod na umuntok sa tangod, kan kinamumugtakan kan umboy. Ikinaog maninda na mahiling diraray ang bitoon. Paglaog ninda sarong nakuan umboy, kay iba si Maria na sa iyang ina. Nagluhod sinda asin nagsamba, binuksan ang mga dara, asin naglulot nin bulawan, kamangyan asin mira. Sa pangiturugan, pinatanidan sinda na dahi magbalik kay Herodes, kaya ibang dalan ang sindang inagihan, pagpuli ninda sa sindang banwaan. Marahay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Matukaw po. Maray na aga sindo mga tugang. Marahay na agaman po, Father. So ngunyan pong Domingo, ang enot na Domingo, pagkatapos kan bagong taon, sa tuya pong pinagsiselebrar ang kafiestahan kan Epipania o Tulong Mago, 3 wise men. Ang kafiestahan na ini, dati ta pong pinagsiselebrar kada ika-anom na aldaw or every 6th of January. Alagad
sa bagong kalendaryo kan simbahan, iniipinanungod na sa enot na Domingo pagkatapos kan bagong taon. Asin sa paay kan kapiyastahan na ini, nakaugalian na niyatong tapuson ang panahon nin Kapaskuhan. Traditionally, we finish the Christmas season on this day. Although sa liturhiya po, ang panahon ng Pasko, matapos pa po yan sa maabot na Domingo, sa kapiyastahan kan pagbunyag sa tuyang kagurangnan, the Feast of the Lord's Baptism. Sin pagkatapos po kan kapiyastahan, kan pagbunyag kan sa tuyang kagurangnan, the following day, mapuunan po kita kang ordinaryong panahon sa kalendaryo kan sa tuyang simbahan. Kaya ito pong mga daipan nakakapagregalo sa indang mga tinubong, igwa pa po kamo until Sunday. Tangani na magregalo sa indong mga tinubong. Kasi ito man ang mga kuripot na ninong-ninang gayod, igwa pa kamo until Sunday, tangani na pagtaguan ang sa indong mga tinubong. Asin siguro, pwede pa man na magkaigwa pa ni mga Christmas parties sa simanang ini, ninhulita, sabi ko na nga ni, officially and liturgically, we will be ending the Christmas season sa masunod pong Domingo, sa kapiyastahan, kan pagbunyag, kan sa tuyang kagurangnan. So ipipaniya, buot sabihon, manifestasyon o revelasyon, ang pagpahayag ng Diyos sa bilog na katawohan, urog na sa mga pagano, na iyon pinagre-representaran kan tulong mago. Dayman po sinasabi kung sindaman ng God mga hade. We really do not know if they were really kings. Ang sinasabi sana po sa Biblia, iyon na sinda mga mago, hali sirangan. They were wise men from the east. Sinda mga madunong, sinda mga astrologo, ang sa indang trabaho, iyon mag-adal kan mga bituon sa kalangitan. Asin sa indang pag-adal, ipinahayag sa inda sa pay kan mga bituon, ang pagkamundag ng sarong bantog na hade sa Israel. That there will be a great king to be born in the land of Israel. Asin sila nagbiyahe, hali sirangan, na paghanap kan hadi na ini, susog sa direksyon na itinao kan bituon. Mga tugang, ano po ang mensahe sa tuya kan kapiyastahan na ini, asin paano niya ito ini maiaaplikar sa tuyang buhay? Ang tulong mago, nagbiyahe hali sirangan sa paghanap sa umboy, inagihan ang gabos sa sakripisyo asin peligro, tangani sana na makuha ang obheto kan sa indang paghanap. And the greatest danger na inatubang po ninda ang saro sa mga mayor na peligro na sa indang inagihan, iyo ang hading si Herodes na nagplano na ipagadan ang umboy, tahabo niya na may kaagaw siya sa trono. So sabi po baga sa Ebanghelyo, hilom na ipinaapod ni Herodes ang tulong mago, asin sinabi sa inda, paduman kamo sa kinamumugtakan kan umboy, takong makuha nindo, paisihon nindo ako, tako man maduman asin masamba sa iya. Pero bako man ang plano ni Herodes na magsamba, kundi tangani sana maaraman niya ang lugar na kinamumugtakan kan umboy, ninhuli tabuot niya na ipagadan ang umboy, sabi ko na nga ni, habo niya na igwas siya nin kaagaw sa iyang trono. Kan makuha kan mga mago ang umboy na nahulid sa bahugan, ang sa inang mga puso na pano nin kaugmahan, their hearts were filled with joy, as sinagdulot sa iya kan sa indang mga regalo na nababagay sa sarong hade.
bulawan, kamangyan, asin mira. Mga tugang, kita man po igwanin mga hinahanap sa buhay ta, na day kita minauntok sa paghanap kayan, sagkon na day niya to nakamtan ang tunay na kaugmahan asin kaginhawahan. Hay po ngani kayan ni San Agustin sa iyang libro na may titulong City of God, nabi niya na our hearts are restless until they rest in you. Sabi gani kayan, the human heart cannot fully satisfy ang satuyang puso. Sulamenting ang Diyos sana ang makakapano kan satuyang puso. Yaon sa iya makamtan ang tunay na kaugmahan asin kaginhawahan. Minaagi man kita nin mga sakripisyo, tangani sana na makamtan tayan. Alagad si say baga, o ano baga, an minamaot ta sa buhay ta. Isay baga, o ano baga, an minamaot ta sa buhay ta. Ini daw makakapagtao sa tuya, nin tunay na kaugmahan o katinunungan, ang Diyos sana ang makakapagtao sa tuya kayan. Not money, not pleasure, not popularity, nor fame, makakatao po sa tuya, kan tunay na kaugmahan. Sulamenting ang mahal na Diyos sana ang makakapagtao sa tuya kayan. Kaya siring sa tulong mago, hanapon taman ang Diyos sa tuyang pagkabuhay, asintangani na mako atas siya, kaipuhan na magsakripisyo man kita. We have to make a lot of sacrifices, no? Tangani na mako atas siya sa tuyang pagkabuhay. Sunodon ta ang bituon na iyo si Kristo na magiya sa tuya pasiring sa Ama. Christ is the light who will guide us to the Father. Siring man mga tugang, ipinapahayag kan kapistahan kan Epipania, nan kaligtasan nin mahal na Diyos para sa gabos na nagtutubod sa iya, asin nagkukuyog kan sa iyang kabutan. That salvation is universal. Ano man ang sa imong rasa, kolor, pagtubod o reliyon, ang kaligtasan nin mahal na Diyos bukas para sa gabos. Bako lang sa siyang piniling banwaan na Israel. Mga tugang, ang kalangitan nagkikilyag uli sa mga bitoon. Napagagayon nindang paghiningon. Alagad ang nakakamundo, dahil niya ito natataon importansya ang sa indang liwanag, urog na sa kamanilaan. Ninhuli ta puwera sa napakadakol na ilaw sa palibot, padagos na naghihibog, an maati naso na nagtatahob sa madiklom na kalangitan. Iba pa diyan, ang kadakol na mga tao na nakabangbang sa telebisyon, computer, o mga gadgets pag-abot kan banggi. Kaya mayo na nin panahon na i-appreciate ang kagayunan kan mga bitoon sa kalangitan. Sa Ebanghelyo ngunyan, nadangog niya to na ang mga mago halis sirangan, nabiyayaan kan sarong tunay na makangangalas na pangyayari. Nahiling ninda ang bitoon sa kalangitan na sulamenteng mga matasana kan taong may pagtubod sa Diyos ang pwedeng makahiling. Dipisil man ang sa indang inagihan sa paghahanap sa umboy, nakuaman ninda ini, ninhuli sa rong maliwanag na bitoon na iyo ang nagiya sa indang aagihan pasiring sa bilen. Mga tugang, sa tuya pong pang-aral daw na buhay, lugod, makuaman niya to ang bitoon na ini na magdadara nin liwanag sa dalan nin sa tuyang buhay. Kagurangnan,
Nagtutubod po kami na ika ang maliwanag na bituon na nagliliwanag sa muya sa panahon nin kadikluman, asin pagbalo o pagsubok sa buhay. Padagos po logon nindong liwanagan ang samuyang mga puso asin isip, tangani na mabuhay kami, sosog sa imong banal na kabutan. Amen. Amen. Matindog po sa pagpahayag kan sa tuyang pagtubod. Tubod ako sa Diyos, mang makakamang. Kaglalang kan langit asin naga, sin i Jesu Kristo, aking bugtong niya. Kaguranan tayo, ipinangida muli kan Espiritu Santo, namundak ki Birhen Maria, pinasakitan kan panahon Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadanasin, ilinubo. Uminilig sa mga gadan, ang katulong daw, nabuhay liwat halit sa mga gadan, suminakat sa kalangitan. Magtutukaw sa to, kanya sa mga makakamang, ale duman mabalik sa paghukom, mga buhay, mga gadan. Tutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simana Katoliko, pakinabang nin mga santo, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin naman, sa buhay na daing kasangkoran. Amen. Siring sa mga mago na nagluhod sa mapakumbabang pagsamba kanumboy na si Jesus, maibigita sa Ama ang simbang kagurangnan, hinanyuga ang samong panibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing sa kapakumbabaan asin kaludokan, ipahiling kan simbahan si Kristo sa bilog na kinaban, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong panibi. Tanganing maging bukas ang satuyang puso, na makuan niya to si Jesus sa oral daw niya tong pamuhay-buhay, sa satuyang mga harong asin tinatrabahohan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong panibi. Tanganing dawa mayo kitang bulawan na ikakatao, idulot niya to ang satuyang buhay sa Diyos, asin gibuhon ta siyang kagurangnan kan satuyang buhay, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong panibi. Tanganing ang liwanag ni Kristo magbangraw sa mga naghehelang, mga biyadi, mga nagsusolo-solo, asin mga maedad na,
Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagaranan hininyugan sa mong paibi. Tanganing ang mga gadana na katapos na kan sa indang paglakbay, siring sa mga mago, matagpuan ninda ang kagurangnan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagaranan hininyugan sa mong paibi. O Diyos, sumuyang Ama, sinubol mo sa mo ang sa imong aki, bilang paraligtas, tanganing gibuong kaming sarong banwaan. Orasan na maglakaw kami sa dalan, nin karahayan, asin makaabot sa ilaw na nagliliwanag sa kodpaman, huliman sa nakikristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa pagdolot. Matindog po. Magpaibi kamo mga tugang, tanganan sa ko, asinan sa indong atang. Mga kumanlugod kan Diyos sa mga kamhan. Ako on manlugod kan kagurangnan, an atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan, asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato, asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, namibi kami, kaugaying hilinga ang mga dulot kan sa imong simbahan. Nahuli kay ni bako ng bulawan, kamangyan, asin mira, ang dinudulot kundi sa paay kaini. Sa paagi kaini man sanang mga atang, pinapahayag, dinudusay, asin inaako sa Jesucristo,
na nabubuhay at sinagahade sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa saimong espiritu, itas an mga puso. initaas mina sa kagurangan. Magpasalamat kita sa kagurangnan tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Tutong maninigo asin dapat matano sina kaligtas na danay asin mensan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos sa mga kamhan na ring kasagkoran. Kulitangon yan, ipinahayag mo kay Kristo, ang misteryo man sana, kan sa mong kaligtasan, tanganing maliwanagan ang mga nasyon, asin kan magpahiling siya sa pagkatao ming mga gadanon, binago mo kami sa kamurawayan kan sa iyang buhay na daing kagadanan. Kaya kaiba kan mga angeles asin arkangheles, kaiba kan mga tronos asin dominasyones, asin kaiba kan gabos sa langit no naukbo, nag-aawit kami kan imno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Maluhod po. Kaguranan, ikananggad ang banal, burabunin gabos sa kabanalan, kaya ining mga atang namibi kami, pabanala ka ng bon, kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak, asindugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo, kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagwa siya nin tinapay, asin pagpasalamat, binakini asin itinaw, sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan kaini, taynian sa kuyang hawak, na idodolot para sa Indo. Siriman, pagkapamanggi, pagkanyaman kan kali, singgirari pagpasalamat sa imo, itinaw sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-aako kamagabos asin mag-inom kaini, taynian kalis kan sakuyan dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa Indo, asin para sa dakul, kapag patawad kan mga kasalan, ini pag-ibohon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubong,
Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagadan, sinba buhay luwat, nagdodolot sa imo, kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalisin kaligtas sa nagapasalamat, na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kami nagapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon, kan Espiritu Santo. Ginunduma kagurangnan sa imong simbahan na nakalakob sa milog na kinaaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaibakan sa mga Papa si Francisco, asin kan sa mga obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siling man, ginunduma sa iyong pagkaherakan sa mga tugang na nagturog sa paglawom kan pagkabuhay luwat, asinan gabos sa mga gadandangan, ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kairay kami gabos, namimbi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria Birhen na ina kan Diyos, si San Jose na sayang ago, kan mga banal na apostoles, sin gabos na santos, nakaitupan ng kapagayagaya sa imo, magkanigon magin kaheras kan buhay na dahing kasangkoran, mag-omaw sin magpamaraway sa imong silingman, huli sa akik mong sa Jesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos sa mga kamahan, kasaro kan Espiritu Santo, an gabos sa galangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahunan, kan mga panahon. Matindog po. Natugdoan kan manakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos non ng kaugalean, nangangahas kitang magsabi. Mayaon sa langit, banalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadian mo, mangyari ang buot mo sa daga, ninsiring sa langit, ansamong kakanon sa araw-araw, itaong mo sa muyangon yan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muyan. Asin nare kami pagdarasa sugo, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos sa maraot, namimbi kami kagurangnan, warasan sa maldaw niyamuan katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingka sa kasalan, asin mantiwasay sa gabos sa kapurisawan, matang kami nagahalat,
kan maugmang paglaw masin pagdatong, kan samong paraligtas na si Yesu Kristo. Ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahon. Hesu Kristong kagurangnan, ika nagsabi sa mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa indo, ang sakong katuninungan itinataw ko sa indo. Hari pagilingan sa mga kasalan, kunian pagtubod kan sa imong simbahan, asin pa pagkanigwan na siya patuninong, asin magkabarunyog, sosog sa imong kabotan, ika na nabubuhay, asin nagahades sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kagurangnan, danay namapasindo, Asin sa imong espiritu. magpatinaraon kamo nin katuninongan. Peace be with you. Peace be with you. Kan kinabang kahiraki kami, pero kan Diyos na nagpapara, ang mga kasalan kan kinabang. Kami nin katulinongan. Maluhod po. Uya an kordero kan Diyos, si Kristo, an satuyang hada sin paratubos na namundag na satuya, asin nagpahiling sa gabos sa nasyon. Siya ang kukordero ng Diyos sa nagapara kan mga kasalan, kan kinaban, palada ng mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo, na ikamagdagos sa kuyang harong, alagad magtaram kasana, at sinan sa kong kalag maumayan. Para po sa mga nasa luwas na buot magkomunyon, dain na po kamo maglaog sa simbahan, taigwaning mga lay Eucharistic ministers na maluwas asin mapakomunyon sa Indo. Salamat po.
Matindog po. Mamibi kita, idoko an payo. Kagurangnan namibi kami, manginutan kasamo, danay asin mensan saen, tapay kan langit no na ilaw, tanganing masabotan mi sa malinig na pag-isip, asin maako mi sa maninigong pagmate, ang misteryo na binuot mo kaming makisumaro, huli Kristo na samong kagurangnan. Amen. Maluhod po. Pamibi para sa lokal asin national election, mahira ko na makagurangnan kan samang nasyon, inuumaw niya mo ika, hulikan sa imong balaog nin katalingkasan, na nagtaw sa mo nin kapangyarihan na makapagpili kan samang mga leader sa banwaan. Nagpapasalamat kami sa imong dani na paggiya, mantang sa mong binabantayan ang demokrasya kan sa mong nasyon. Ang nagdadangadang napirilian, nagtatao sa mo nin bagong paglaom. Tawan sa mo ang kadunungan, tanganing sa mong gampanan, ang sa mong trabaho sa panahon kan eleksyon. Tanganing kami maging komunidad nin pagtubod na nagtutulod sa pagbabago kan banwaan. Tawan mo kami kan kusog buot na magtaram, siring sa pagrokyaw ni Jesus kan marahay na bareta. Tabangan mo kaming makapagpili na tama, tanganing ang samang boto magkaigwa nin pagkakaiba. Sa tabang kan sa imong espiritu, giyahan mo kami sa pagpili kay itong magmamakulog sa mga duka, maghihinanyog sa mga maluluya, asin buot gibuon ang sa tong nasyon na lugar nin katanosan, asin katuninungan. Sa mong ipinapamibi ang mga lider na dalisay ang puso, asin pinabayaan ang sariling ambisyon para sa ikakarahay kan bilog na banwaan. Sa mong pagtingkalag sa bilen, anong boy na si Jesus, ang lawog kan sa imong pagkahera kasin pagkamuot, isanuse ang sa imong maimbod na bantay na parasurog, asin sa pagpading niya mo sa mantonina, isabuhay manlugod niyamon sa mong katungdan bilang Kristiyano, ang tamang pagpili, katolikong ugali. Amen. Amen. Matukaw po. Ngunyan, enot na Domingo kan bulan, magkakaigwa po kita nin second collection. Ang kantidad na itatao niya to tabang para sa seminaryo digdi sa Satuyang Archdiocese kan Cáceres. Ini po itatao sa opisina kan ekonomo sa residensya kan Arsobispo. Financial report, collections for the week from December 20 to 26, 2021. Cash receipts, daily collections, 10,626 pesos. Sunday collections, 20,939 pesos. Collection boxes, 3,945 pesos. For December 25 collections, 19,990 pesos. Total collections for the week, 55,500 pesos. We would like to express our gratitude and appreciation to the following donors: Josefa Felitic, Luz Arellano, Jean D., Elena Gaitos Yu, Toto and Marisa D. Shong, Pat and Lulu Macandog and family, Bernardita Bermejo, and 3 anonymous donors. May God, through the intercession of Ina, Our Lady of Peña Francia, reward your generosity 100-fold. Salamat po ang Satuyang Kura Paroko, Reverendo Padre Felipe B. Colvera III. Salamat po. Matindog na po. Ang kagurangnan mapasindo, Asin sa imong espiritu. idoko ang mga payos sa paghaganin bendisyon sa mahal na Diyos, kananakin nin Diyos sa nitao, dinaog niyan kapangyarihan nin kadikluman asin kasalan,
asin pinano niya na daw ni ini nin sayang kamarawayan. Haleon lugod kan Diyos ang kadiklumanin kasalan, asin paliwanagan ang sa inyong puso sa kabanalan nin buhay. Amen. Ipinadara nin Diyos sa iyong mga anghel sa mga pastor, tanganing ibaret ang maugmang pagkamundag kan sa toong paratubos, panoon lugod niya kamo nin kaugmahan, asin gibuhon na mga tagapagbareta kan sa iyang tataramon. Amen. Kanan tataramon ani tao, ang langit nakasaro sa daga, iwaras lugod niya sa indo ang katiwasayan, asin karahayan nin buot, asin ang pakisumaro sa katiripunan kan mga banal sa langit. Amen. Asin bendisyonan kamo nin Diyos na mga kamahan, anama, asin ang aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninoan ni Kristo na namundag na sa satuya. Salamat sa Diyos. Rupakan niya to si Kristo, asinan tulong mago. Haya nin Diyos pinahayag abos para sa kaligtasan ning katawhan. Maugman Pasko kapag kamundag nin Diyos, gabos magdurulok sa umboy nakagtubon. Kaninungan, singbiyaya, digdi sa daga, Alleluia. Ang biyaya nin Diyos pinahayag mo para sa kaligtasan ning katawhan. Maugmaan Pasko, kapag kamundag nin Diyos, gabos magdurulok sa umboy nakagtubo. Maugmang ipipaniya po sa gabos, maray na aga sa gabos. Marahay na agaman.